Jah, see Volga siin. Aru võib saada, milleks ta ristteli teeb. Kus sellest ta Volga on? Eikson pani, sai mingi tutikad kummid. Need on täiesti tutikad kummid, mingi lao jäägi. Need talvekas näis. See tasuta näis. Oh, saad perse näis. Siit paremale, teeristist paremale, punane silt, nullimine, hakkame minna. Läge vist! Ai, edu teile! Tule ka!